memberikan edukasi tentang penanganan batuk pada anak ya Bu. Batuk adalah suatu respon tubuh yang alami sebagai upaya membersihkan saluran pernapasan ya Bu. Bersihkan dari lendir, dari debu, dari benda-benda asing. Ini adalah mekanisme pertahanan tubuh untuk mempertahankan saluran pernapasan tetap bersih ya Bu. Batuk bisa disebabkan oleh beberapa hal. Yang pertama alergi virus, alergi makanan, minuman, alergi suhu, dan alergi debu ya Bu. Dan juga bisa disebabkan oleh peradangan lapisan saluran pernapasan. Ibu, untuk tanda gejalanya ada demam, suara menjadi serak, sulit bernafas, dan produksi lendir berlebihan ya Bu. Untuk pencegahannya bisa mengajarkan anak ibu cuci tangan yang benar dan hindari anak ibu dari asap rokok. Untuk cara perawatannya, yang pertama istirahat yang cukup, berikan anak ibu minum air putih yang banyak. Jika batuknya lebih dari 3 hari, bisa dicek ke puskesmas atau dokter terdekat ya Bu. Ini ada leaflet untuk ibu baca kembali jika ibu lupa ya Bu. Baik, terima kasih ya Bu. Ini enggak ya.